Hola a todos. Retire las ruedas traseras. Usa un martillo. Usa un destornillador plano. Saque el casquete protector del cojinete del cubo. Usa una llave de vaso número 30. Destornille la tuerca de fijación del cubo de rueda. Retira el tambor de freno. Usa una llave de estrella abierta número 11. Desconecte el conducto hidráulico de la parte trasera del cilindro de rueda. Enseguida, tape el fin abierto del conducto de freno para minimizar las pérdidas del líquido, y para evitar la penetración de la suciedad en el sistema hidráulico. Usa una llave de vaso número 10. Arranque el perno de fijación del cilindro de freno. Quite el cilindro de freno desde la placa de freno. Usa un destornillador plano. Instale el cilindro de freno nuevo. Atornille los pernos de fijación del cilindro de freno. Usa una llave de vaso número 10. Conecte el conducto hidráulico a la parte trasera del cilindro de freno. Usa una llave de estrella abierta número 11. Deje que salga el aire del sistema del cilindro de freno. Usa una llave combinada número 8. Instale el tambor de freno. Usa una llave de vaso número 30. Atornille la tuerca del cubo. Instale el casquete protector del cojinete del cubo. Usa un martillo. Gracias por haber visto nuestro tutorial. Si le gustó pulse el botón like y compártalo con sus amigos. Que tengan un buen día.